Omaia tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi. Viia atu ia i le Alii o outou o nuu ese uma lava. Faaneenee atu ia te ia o outou tagata uma lava. Aua ua tele lava lona alofa mai ia te i tatou. O le faamaoni foi o le Alii e faavavau lava lea. Ia outou vivii atu i le Alii. Na o lau faafetai, na o lau tatalo, na ona ou sisii ae ou lima e vivii ia te oe, tatou pepese ma vivii i le Atua. Na o lau faafetai, tatou tatalo, siitia atu o tatou manaoga i le Atua i lenei afiafi. Ioe le Atua tolu tasi paia, maualuga e maualuga lava lau afio. E te afio i le lagi e paia o ou aao i lenei lalolagi. O le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. O le Tupu Silisili, o le Atua o Atua, lau afio o le foafoa o mea uma lava. Na e faia mea uma e pei ona tumu ai lenei lalolagi o matou ola ai. O lau afio na e faia i matou o le palealii o lau galuega, ina ia matou ola e iloa ona tapuai, e auauna ma faia lou finagalo. Faafetai i le Atua i lou alofa, o lou faamaoni ia te i matou uma, o Samoa ma le lalolagi atoa. Fai ona matou taunuu mai ai i lenei afiafi. Faafetai foi i lenei aso sa feagai ai ou tagata, le au kerisiano, e gata i Niu Sila nei, Samoa, i tapuaiga ma viiga, le faaneetaga ma le faamanu i lou suafa. Matou lagona ai lou afio mai, lou fetalai mai ia te i matou. Matou tumau ai, faia ai pea lou finagalo. Faafetai tele le Atua i lau pule faasoifua iā Samoa. Mata mai lava i mauga tetele seia oo i whānau iti. Faafetai i lou agalelei, le gata i lea i totonu o le Ekalesia, o Ekalesia Kerisiano, fatafaitaulaga eseese. Mea na ona faasao atu ai le viiga ma le tapuaiga i lau afio. Faafetai i lau foai, tausi ai le ola ma le soifua, so o se mea, o matou tamā. Faafetai tele i lau upu, matou faitau, faalogologo i ai i lea aso ma lea aso aemaise lenei aso, faapitoa i tapuaiga o lau afio. Faafetai tele le Atua, taulaga e tasi ae afe. Lou alo pele Iesu Keriso, maliu faalava au ma toe tu manumalo, tuugamau ma le oti. Fai lea ma o matou faamoemoe ola, a o matou i ai i lenei lalolagi pogisa, eleelea ma le faigata. Faafetai lou Agaga Paia, tautoaluaina i matou, taitaiina i matou, matou malolosi ai, e galulue, matou manumalo ai, a o feagai matou ma faaosoosoga o faafitauli ma faigata o lenei olaga. O le viiga lea e tumau atu i lau afio. Matou faatoese, matou o se fanau vaivai ma le le atoa. Sese i matou le savali o le tautala, o faatinoga o gaioiga, e oo i mafaufauga lilo o matou loto. Leai se mea e lilo i lau silafaga. O matou solia o lou, o lau Tulafono, le faia o lou finagalo, ua fai lea ma agasala i lau silafaga. Le va o i matou, le avea ma taitai, tonu o ekalesia, tonu o nuu o afioaga, pea lo matou Malo ma so o se mea, tonu o matou aiga, faamagalo ia te i matou. Toto lo matou Alii o Iesu Keriso, faamamaina ai i matou ina ua matou lagona pea le loto maulalo. Loto Salamo, faamamaina ai i matou uma i lenei afiafi. Le Atua, matou tuuina atu i lau afio, si o matou atunuu o Samoa. Tagata, taitai o le Malo, taitai o le Ekalesia, taitai o nuu ma aiga, fesoasoani e alofa mai. Taitaiina ai e matou ma i matou uma o ou tagata i so o se auaunaga ma so o se lavasiga. Le Atua, faasino mai ia te i matou, ina ia o matou faia lou finagalo. Aua ia o matou loto, e faia le mea sili ona lelei, e fiafia i ai lau afio, e manuia ai i matou uma ma so o se tagata. Matou tatalo le Atua fesoasoani faapitoa ia Samoa o sauni mo lana faiga filifiliga. Aua ni taitai, nisi e matatau i lau afio. Latou te taitai Samoa i le amiotonu, taitai i le alofa, taitai ina ia taunuu i lau afio ma lou finagalo, ina ia manuia ai Samoa uma. Faamanuia foi taitai o Ekalesia Kerisiano. Fai i latou ma fofoga o lou Malo. Latou te folafola le upu moni, folafola le tala lelei, o le tala o le ola, ina ia ola ai Samoa uma. Matou valaau atu i lenei afiafi. Fetalai mai mo i matou, e ala i lau upu folafola. Matou ole ma valaau atu ai e ala ia Keriso Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou faalogologo i le faitauina o ana Afioga Paia. Maua lea mai le Talalelei Iesu Keriso na tusia e Mareko, mataupu e 8, fuaiupu e 31 seia faagata mai le 38. O Afioga Paia a lo tatou Alii o Iesu Keriso, tumau atu ia te ia lona viiga. Ona amata ai lea e ia ona aoao atu ia te i latou, e tatau ona tiga le atalii o le tagata i mea e tele. E lafoaiina foi o ia e toeaiina ma le au ositaulaga sili, ma le au tusiupu, e fasiotia foi o ia a mavae aso e tolu i le toe tu mai. Ua ia faalitino lava lena upu. Taitai ane lea o Peteru ia te ia o vavao ia te ia. A o ia ua faliu ma silasila ane i ona soo. Ona vavao atu lea o ia iā Peteru faapea atu, Ina alu ia i ou tua Satani, auā e te le loto i mea a le Atua, a o mea a tagata. Ona valaau atu lea o Iesu i le motu o tagata atoa ma ona soo, fetalai atu ia te i latou, Ai se fia mulimuli mai ia te au, e faafiti o ia ia te ia lava, ma ave e ia lona satauro i le mulimuli mai ai ia te au. Auā ai se fia faasaogalemuina lona ola, maumau ai ia te ia. A o le faamaumau lona ola ona o a'u ma le talalelei, e faasaoina e ia. Ua se a le aoga i le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma, ma e maumau lona ola. Se a foi se mea e avatu e le tagata e togi ola a'i i lona ola. Ua ai se mea, ai se mā ia te au, ma au upu i lenei tupulaga mulilulua ma le agasala. E mā foi le atalii o le tagata ia te ia, pe a sau o ia faatasi ma ana agelu paia i le mamalu o lona tamā. Paia atu le viiga i lona suafa nei oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua o le Tamā, le Alo ma le Agaga Paia. Fuaiupu 36 ma le 37, o le a maua ai se feau mo i tatou i lenei afiafi. Faafofoga toe faitauina. Auā se a le aoga i le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma, ae maumau lona ola. Se a foi se mea e avatu e le tagata e togi ola a'i i lona ola. O le feau mo i tatou i lenei afiafi. Lou faaolataga ne i maumau. Lou faaolataga ne i maumau ma le iloa. O fuaiupu pei ona faitauina, o fesili e sili ona taua i so o se tagata o lo o soifua i lenei lalolagi. O fesili nei a le talia, o le a faaletonu le taunuuga o lo tatou i ai i lenei lalolagi. Pe e te mativa, pe e te mauoa. E manaomia lou malamalama ma tali fesili nei ua fesiligia ai i tusitusiga a Mareko, ona o fesili e fesootai ma lou agaga, lo'u loto, ma lo tatou i ai i lenei olaga. O le agaga o le tagata soifua e mafai ona ola lava na o ia e aunoa ma se tino. O le vaega lenei o lou soifua o lo o nofo i totonu o lou tino ma lou mafaufau. O ia foi lea o lo o ia pulea lou soifua ma lou tino. E manaomia ona faaolaina le agaga o le tagata. E manaomia ona tuuina atu ina ia pule ai le Alii Faaola o Iesu Keriso. E manaomia ona talitonu ma faatuatua i le Atua e ala i lona alo pele o Iesu Keriso, ona atoa ai lea o lou faaolataga, ona maua ai lea i tatou le faamoemoe, le olioli ma le fiafia, pe leai sau mea, pe leai sau tupe, pe leai sau meaai, pe leai se tasi e alofa ia te oe, e alofa le Atua. O ia lea na maliu faalavaau i luga o le satauro, ina ia e ola, ina ia ou maua le ola e faavavau. O le agaga o le tagata e manaomia ona faaolaina, ona e le o lou tino po o lou mafaufau, a o lou agaga. E mafai ona malamalama lou mafaufau i le talalelei, ae tetee lava lou agaga i le Atua ma Lona finagalo paia. Tatou tino ma o tatou mafaufau, o vaega ia e pala, e mavae ese pe a tatou oo mai le oti, pe a valaauina i tatou e ala i le maliu, a o lou agaga e le oti, e le pala, ae faavavau. E lua la faavavau o lo o faatali mo tatou agaga. O le faavau, o le faavavau faanoanoa i Seoli, po o le afi ma le teio, ma le faavavau fiafia ma le olioli, i le afioaga o le Atua Tolutasi Paia, lea o lo o tatou tapuai ai i lea aso sa ma lea aso, ma ifo i ai i aso uma, ma faia lona finagalo i auaunaga a o tatou i ai i lenei lalolagi. Lua faavavau o lo o faatali mai mo tatou agaga. O le faavavau faanoanoa ma le faavavau fiafia i le i ai faatasi ma le Atua Tolutasi Paia o lo o tatou maua ai lenei ola. O le agaga o le tagata na fano ina ua ia le talitonu ma solia le faatonuga manino a lona Atua. Amata mai nai o tatou ulua'i matua, Atamu ma Eva, fai i ai le faatonuga. Kenese mataupu e 2, 15 i le 17, faafofoga ou faitauina. Ua ave foi le tagata e le Alii le Atua ma ua tuu ia te ia le faatoaga i Etena, e galue ai ma leoleo ai. Fetalai atu foi le Alii le Atua i le tagata, o lo o faapea atu, o laau uma o i le faatoaga, e te ai ai, a o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, aua e te ai ai, aua o le aso e te ai ai, e te oti ai lava. O le taimi lava na solia ai e le uluai tagata le Tulafono e tasi a lona Atua, o le aua e tasi, o le taimi lava lena na oti ai le tino, oti ai le loto, oti ai ma le mafaufau o le tagata. Aisea? Ua le usitai, ua le talitonu i le faatonuga na fai i ai e le Atua, i le feagaiga na osia ma le Atua. Mea uma lava fai, tasi lava le aua, aua, tasi foi le mea na fai, aua le aia. A o le mea lava lena e tasi. Na fai ai ma le faatonuga, a lua ai, lua te oti ai. E lua la oti la na oti ai ina ua solia le, le finagalo lena o le Atua. Ina ua solia le uluai tulafono sa a le Atua. O le oti i le tino, ae aofia ai ma le mafaufau ma lagona o le tagata. O le oti o le agaga o le tagata. E le mafai ai ona toe mafuta ma le Atua i lona afioaga e faavavau, ae nofo ese i Seoli le mea o lo o i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifo. Peitai, faafetai i le Atua i lona alofa tunoa ma lona agalelei. A lea na toe afio mai lava le Atua e ala i lona alo pele toatasi o Iesu Keriso. Aisea? Ina ia toe laveaiina mai le tagata faalogogata, le tagata le usitai i tatou uma o e na tutupu mai iā Atamu ma Eva, ina ia ina ia toe faaolaina, toe aapa mai lava le Atua, toe laveai i tatou mai le oti i le tino, mai le oti i le agaga. Lea ua maua ai le faamoemoe, tatou te oti ala i le tino, ae ola lou agaga. Pe afai, e i ai la ma le pe afai, pe afai e te salamo, pe afai e te faatuatua ma e talia le Alii o Iesu Keriso i lou loto, po o lou agaga, e mafai ai ona pulea lou tino ma lou mafaufau ina ua fesuiaia lou loto ma lou agaga, ina ua avea ma tuuina atu atoa lou loto i le Atua. Aisea e taua ai le loto? O le loto, e pulea lou mafaufau ma lou tino. Po o le a lava le poto o lou mafaufau, a faaletonu lou loto, e valea au mea e fai. Ona e manaomia lou loto ina ia lelei, e manaomia lou loto ina ia paia, ina ia pulea ai lau amio e lelei, ia pulea ai au faatinoga e fai e tonu, ia ona manuia lea o aiga, manuia nuu, manuia ekalesia o lo o tatou i ai. O lona uiga, e taua tele le faaolataga ua saunia e le Atua. O le amataga lena o lou soifua faaleagaga. O le amataga lena o le ola paia o lo o tatou pepese ai. E amata i le Atua i le loto ua salamo ma le loto ua faatuatua, ona faaauau ai lea o le tatou faigamalaga faaleagaga, ona tatou ola ai lea mo le Atua, mo lana galuega, mo lana feau. E le o fai atu la lau tala a mea o le galuega faafaifeau, o le galuega faalelotu, na o le galuega a le Atua, leai. Afai na tofia oe o le matai o le aiga, o le sao. Afai na tofia oe o le taitai o le Malo, o le auauna a le Atua e ala i galuega ma auaunaga e te galue ai, e taitai ai le Malo, e taitai ai le nuu, e taitai ai le Ekalesia i le a? I le loto ua faaolaina, ua faapaiaina, ua faamamaina. E mama ai le amio, e mama ai loto ma, ma talanoaga, e mama ai le gutu, e mama ai upu, ae manaomia ona ave muamua i le Atua. E a? E faaolaina ma faamamaina e le Atua. Tasi le suafa e maua ai le faaolataga. Na o le suafa pele o le Alii o Iesu Keriso. E le o se igoa o se lotu. Tumu Samoa i lotu. Matou lotu e moni, o le lotu lava lenei e tau leai. Tasi le suafa e maua ai le faaolataga. Lea e i ai fesili e lua. Le a le mea? Maumau ai lou ola i le lalolagi. E le o le lotu. E taua le lotu. Peitai, talofa e. Ua tele ina auauna tatou i lotu ae tuu le Atua. Tele ina auauna tatou e fai mea o le... Te le o fai atu e tuu mea fai e le lotu o mea lelei. Ae ua e faia mo le Atua. Ua e faia mo lou Alii Faaola o Iesu Keriso na maliu faalaveau. Pe te faia leaga o la e tilotilo mai le nuu. Leaga i talanoa le lotu se o le toeaina. Matagā o lenei taulaga se fai mo le Atua. Fai mai le loto fiafia ua faaolaina ua pulea Iesu Keriso. Suafa e tasi, tatou te auauna ai. Eseese lotu, e le ola se isi se lotu Nasareta po o le a lava le lotu. Te ola i le lotu a Iesu Keriso. Le Ekalesia lena. O le faaao lena o le Ekalesia. O ia lena o le upu soifua a le Atua. Soifuaina le ola na maliu faalaveau toe tu manumalo. Le faaolataga lena lea tatou te pepese ai, laulauvivilu ai tagata Samoa. E ola ane i le lotu, o isi fananau i le falesa. E le o se igoa o se lotu. Le faaolataga i le suafa o Iesu Keriso tatou te maua ai. Le mafai e se mea i le lalolagi ona faatauina mai le agaga o le tagata ua le iloa i le agasala Samoa. Le mafai e ni tupe, le mafai e ni mamalu ma ni tofiga ma ni tulaga, e ni poto faapitoa i ni faailoga tatou te maua, na o le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso. Ina ua e talitonu, ina ua e salamo, ina ua e faapea atu Iesu ē, o a'u o le tagata agasala, faamagalo ua ou lagona. Luka 13, fuaiupu e 5. Ou te fai atu ia te outou, e leai, ae afai tou te lē salamo, faapena lava ona oti outou uma. O le loto lē salamo, o le ola o le, o le tagata la e na te iloa e sesē ae fai lava. Ioane Mataupu e 3, fuaiupu e 3. Ua tali atu Iesu ua faapea atu ia te ia, Moni e moni ou te fai atu ia te oe, a le toe fanau le tagata, le mafai ona iloa e ia le Malo o le Atua. Eperu Mataupu e 2, fuaiupu e 3. E fano le tagata faatamala, Samoa, tele o le au faatamala. Loa lava le mea e tatau ona fai faalekeakea. E o taeao foi le isi aso. E le i taitai le olaga. E te talavou, fai e oo mai. Faafofoga mai, Eperu e 2, pe sao faapefea i tatou, pe a faatamala i le faaolataga e matuā tele. Sa mua'i fetalai mai le Alii, ona faamaonia mai lea iā i tatou e i latou sa faalogo iā te ia. Aua te faatamala. Aua ne i e faapea ifo, taeao le isi aso. Faafefea pe a le oo taeao? Faafefea pe a soa nei oe se taavale? Faafefea pe a e moe ae te le ala nei? Ioe, e leai se faaolataga e aunoa ma Keriso. E leai se faaolataga pe a e faatamala. Samoa, e leai se mea e mafai ona faaofuina i tatou seivagana le amiotonu a Keriso, ina ua tatou salamo ma tatou faapea atu, Le Atua o a'u o le tagata leaga, o a'u o le tagata agasala. Tou silafia le tala, tatalo a le ao lafoga, tatalo a le tagata salamo, Pōpō lona fatafata ma faapea ifo, o a'u, o a'u o le tagata agasala. Samoa, tuu lou soifua i le Atua. Ave lou ola i le Atua. Talia nei Iesu Keriso. O le a le aoga i le tagata ia te oe ma au, e maua le lalolagi uma, ae maumau ai lou ola. Ua e maua le tali o lena fesili. Viiga o le Atua, ma ia tumau ia i tatou i lenei afiafi lona agalelei ma lona fesoasoani. Tatou vii ma faafetai i le pese ua saunia. tatou tatalo. E luga o Samoa uma le filemu o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Le alofa tunoa o le Atua le Tama. E mafutaina Samoa uma i lou agaga. Nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.